AIFAESA taka permanente loja Seara Praia dos Coqueiros, tanba komete beibeik infrasaun. Iha tinan kotuk fulan Novembru, ekipa AIFAESA identifika loja Seara ne'ebé lokaliza iha Praia dos Coqueiros komete infrasaun fa'an sasán espiradu, estragadu no fatin la ijiéniku, nune'e AIFAESA deside taka provizóriu ba empreza atu hadi'a kondisaun, no empreza mós deklara iha AIFAESA katak sei la komete tan infrasaun. Hafoin kumpre rekizitu, AIFAESA reativa fali atividade empreza ne'e, maibé iha Tersa ne'e AIFAESA identifika tan empreza ne'e komete tan infrasaun ne'ebé hanesan, nune'e AIFAESA deside taka permanente empreza ne'e. Subinspetora Jerál AIFAESA hateten, AIFAESA deside taka permanente loja Seara iha Praia dos Coqueiros ne'e, tanba komete beibeik ona infrasaun, no antes ne'e mós empreza ne'e presta ona deklarasaun iha AIFAESA katak sei la komete tan infrasaun. Ami foti desizaun taka Seara ne'e tuir inspesaun regulár ne'ebé maka ekipa halo, hetan katak iha Seara ne'e sei fa'an nafatin sasán ne'ebé mak espiradus, estragadus, ne'ebé mak barak tebetebes, ohin ami rekolla kareta rua, hanesan ita-boot sira mós haree. Depois sira mós halo tiha ona deklarasaun iha AIFAESA ne'ebá katak sira sei la repete sala sira ne'ebé mak sira halo ona, hanesan fa'an nafatin sasán estragadus. Ne'e duni, ne'e sala ba dala hira ona. I ami foti desizaun tenke taka. I SEATOU mós notifika ona sira katak fatin ne'e la merese para atu halo atividade ba komérsiu. Ne'e duni molok SEATOU mai taka, ami mós taka duni tanba sira repete sala dala barak ona. Inspetora AIFAESA hateten, desizaun taka empreza Seara Praia dos Coqueiros ne'e la afeta ramu empreza Seara iha fatin sira seluk. Tanba ami hetan iha fatin ida-ne'e, ne'e grave, ne'e duni ami foti desizaun ba taka. Fatin sira seluk ami sei kontinua halo inspesaun. Se karik mak ami hetan nafatin hanesan ne'e, la taka dalan para ami mós sei taka mós. Diretora Operasaun AIFAESA hateten, mezmu taka ona, maibé AIFAESA sei kontinua prosesu sansaun koima ba empreza. Koima nafatin, ita foti, ita iha prosesu sansaun administrativa nian, sei prosesu tuir nia irregularidade ne'ebé mak komete. Entaun, hanesan ita hotu hatene katak husi parte ekipa operasaun integradu ida-ne'e sei submete ba señora inspetora relatóriu para depois inspetora sei hatún despaxu ba parte jurídiku hodi bele hato'o sira-nia paresér relasiona ho koima ne'ebé mak sei aplika. Tuir Dekretu-Lei 43/2023 kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza ki'ik ne'ebé komete infrasaun sei aplika koima husi dolar 250 to'o 10.000, no empreza boot ne'ebé komete infrasaun aplika koima husi dolar 2.500 to'o 75.000. Romualdo Neves, GMN.